Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Toka village te. Etu Khuboto subdivision, Niuland district te ahe de. Etu tu 13 poras ase. Etu tu asol tu bulk te bika ase. Hoile bi apni khan paisa napunche koile tu eni minimum five pora di dibo, five poras. Tu etu ase de road touch. Etu tu Kezi aro Homeland jala bypass road ase. Aro sand gravel lagai kena ja ase. Aro rasta tu mojbut ase na. Etu road touching tu around 150 feet nishina ase. Around 150 feet. Tu etu direct etu back side te tu apni khan etu beta bi ase de. Enka kuri kena jai. Nai, aro enka kuri kena beta. Beta tu mane river tu nohoi, hoile bi poila natural na. Isor para bless kura la beta. Poila time te, ancestor time te. To gahori, guru, aro etu chicken, aro ki asile, duck, etu khan pali bole paribo de. To etu per pora 10,50,000 para apni khan ke dibo de. To slightly negotiable. Aro jete apni khan poisa thaki na ekbar para bulk loi lobo gole to 13 pora te na, 1 crore 36 lakhs 50,000 rupees olai. 1 crore 36 lakhs 50,000 rupees olai de. To apni khan, etu bi first come first basis ase na. Ekjon manu para five pora lobo ka ase, hoile bi tai khan confirm dibole para nai. Nohole bi kun bi, kunba ekbar ba pora lobo gole tu 13 pora lole bi 1 crore 36 lakhs 50,000 rupees olai. Aro jete apni khan poisa napunche to five pora hoile bi lobole mon ase koile tu 52,50,000 rupees olai. 52,50,000 rupees. Etu tu agriculture land ase de. Ekdam bhal hoi. Jungle khan bi olop olop mix ase back side te na. Aro mati dangor ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Aro etu nala, nodi nohoi, hoile bi nodi nishina ekta beta koi na. Back side te beta para boundary ase. Enka kuri kena round kuri kena. Back side miya la ghor etu khan sob ahibo. Etu ase. To 13 pora ase na. Bulk bikabo. Hoile bi etu apni khan poisa napunche koile tu five pora minimum dibo. To etu side te box box kuri kena di dibo. Hoile bi ek pora dui pora tu nadibo. To five pora kinse koile tu 52,50,000 rupees olai. Slightly negotiable ase de. To mati tu ekdam bhal mati ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro apni khan five pora kinibo koile tu upai nai. Rasta tu dibo. Hoile etu side te ekta adjustment kuri kena dibo. Aro etu side aro bikabo lagibo na. To maje para hoile bi rasta ekta upai kuri dibo. To rasta tu free dibo upai nai na. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu agriculture land ase de. Toka village. To 13 pora ase. Ekdam direct minimum five pora bikabo. To price tu moi repeat nokoribo, description te dal dibo, tate apni khan sai lobi. Etu Khobi village four lane para etu punchibole around 20 minutes nishina lage. Ani 20, 25 minutes na. Enka lage. To kali porsu to after few years ephale plaster bi ahi jabo. To etia apni khan kini kena ekdam relaxing mode. Apni khan etu farm house kuribole beta bi ase, bolchi bi mari kena mas lifetime mari kena khai thakibi. Mas tu dangor dangor bi thakibo. Poila purana time te beta thaka tu etu ase na. Gahori khan, guru khan, has, murgi, etu khan sob pali bole paribo. Etu ase de. To etu tu under Niuland district, Khuboto subdivision te ahe. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Ete para olop jaisile tu bosti la main bosti punchi jabo. Toka village aro ephale jaisile tu Homeland Kezi village punchi jabo. Aro etu para Niuland bi olop pare, Niuland town na Kezi punchile. Tu etu ase de. To etu nishina alag alag budget sabo karne ami khan la YouTube channel te sabi na. Sob genuine genuine mati pai jabo. Aro kina din te kagos bi thik thak banai kena dibo. Lifetime problem nohobo last time. Genuine genuine mati dibo. Ajikali mati la fraud khan bi bishi ase na. To ami khan ekdam bhal bhal mati Dimapur district, Chümoukedima district aro Niuland district tinta te specialization ase. Ki variety lagi ase, ki style lagi ase, ghor thaka lagi ase na, na agriculture lagi ase na, plot plot, ekdam lowest mati ami khan lote 3 lakhs la mati etu bi available hoi jabo. Plot la na. To etu nishina alag alag budget sabo koile ami khan ke contact kuribi. WhatsApp te mangibi. Ki download kuri kena thakibo, ami khan download kuri kena pathai dibo. Kila apni khan bi time nabo, bishi sabole na video. To budget hisab te apni khan ke contact la ami khan apni khan ke pathai dibo. Kagos paperwork bi thik thak kuri kena dibo apni khan ke na. Khan ignorance karne piche te problem hoi jai. To ami khan to thik thak kuri kena dibo. To apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te aro contact kuribi de koi kena. Like, subscribe, share, Facebook, YouTube channel sob te pai jabo koi kena sai thakibi de koi kena aro dali ase de. Thank you so much.